¿Por qué falla mucho tu puerta automática? Se rompe el engrane. Se barren los dientes del engrane. El problema está en la muy mala calidad de las carretillas que te están instalando. Pagas mantenimientos caros pero solo llenan de grasa las ruedas, para que al final se rompan, dañando el motor. Nunca más pagues mantenimientos. Olvídate de esos molestos pagos. Pídele a tu instalador que te ponga estas carretillas. Tienen garantía de por vida. No requiere mantenimiento nunca. No fallan. Lo más importante, soportan cualquier portón. Lo barato sale caro. Pídelas ya. No esperes más.